Thangthang niphai 28 arni lake Karbi Anglong Karbi atum district kepalong tekang abangphu Karlitang Ru Semson Sing Ingti karli arni lo. Ingdeng 77 Karlitang Ru Semson Sing Ingti karli arni Karbi Anglong angkangpi along ketalon pon ason thakthaksi Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti amir biri along KAAC ahin pen patirpi ponsi Karlitang Ru Semson Sing Ingti akumlin along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chikimo japon linsi MLA, EM, MAC lapen kachetongdun kadokave atum penta chikimo pon rinti. O Semson angkai pen. Bangso aphi adhorom tin atum penta Kataram, Gita Path, Bible reading, Kirtan Path, Guru Granth Sahib lapen Lokhimon prayer mate akardom ajaimek padopon. Puthot bangso aphi Karlitang Ru Semson Sing Ingti akai alamo Padma Shri Dhaneswar Ingti ahin pensi than pajirmi pon. Puthot adunthu Karlitang Ru Semson Sing Ingti chikimo amen pen lo charli aklimsomar mate ingdeng 5 pen ingdeng 7 kecharli aklimsomar atum aphan arjan kihi kachepate padopon lapen aphi arjan kihi kachepate atum aphan kehai anong-e Karlitang Ru Semson Sing Ingti adon arap atum arideng pensi nong-e pajirponlo. Bangso chikimo ajaimek along manpeng aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke Karlitang Ru Semson Sing Ingti alangli rengtik an ahut sitame ilitum Karbi akhei aphan mate Karbi Anglong alongri apharman donangji mate ilitum Karbi akhei sitame khei barim, lasi longri longpat donangji pu ekematha tekang ajok non puta ilitum Karbi Anglong pu chetok longlo. Lasi Karlitang Ru Semson Sing Ingti alangli ason akamatha abangphu ilitum sitame charlidun pen Autonomous State sitame palong nangpo. Lapen a-ove ove anparta pirthe sining ruretik ilitum Karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo abang o nangne puta ningjepon. Karbi Anglong district nangji pu kehang pangcheng cheng abangphu alangli pajirlo. Maiphu abangke lake Sarsimthon Karbi Adorbar laso asong pensi, laso asengsi Karbi Adorbar amaiphu ke Sarsing Teron Langkum Habib lapu, lapen ke konchunbang abangke lake Ru Semson Sing Ingti. Lasi Ru Semson Sing Ingti lapen ke Songbe lapen ke la Sarsing Teron Langkum Habib lapen ke Harsing Ingti, Harsing Ram Langle, alangtumsi laso Karbi Anglong kami district nangji, Karbi Anglong akhei kami methang longri do methang, lami kido methang methang methang. Halaso ahut ke are pura teng kan, long teng ko, ono ko, ko, Karbi atum ke akhei ke 5000 pen lang. 5000 pen lang. 5000 pensi alangtum abang pulo je Sarsing Teron Langkum Habib ta Lumding ahut, Yamuna bi Suku Sing Teron la. Sarsing Teron Langkum Habib ke je itum aphan council nangpi sitame itum aphan ke reservation abang ke dovek nangji, inglong aso detsi reserve nangji laso. Ani lucu pithi do nang lasi. Adap pen meeting kedo, anang lo baji 2, ano baji 2 pen adap pen pupu ajo, anda meeting lo. Laso an, lihat lo, itum aphan ke inglong, itum aphan reservation nangji laso. Lasi, lapen Songbe pen chenglo, Ram Langle pen chenglo, alangli along kacherap pen an ke kita mi kimo ver ni, laso pen akhei along bi. Pini bangso chikimo ajaimek along kachetongpon lake KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, KAAC Deputy Speaker Raju Tisso, Deputy Chairman Abhijit Kro, EM, MAC lapen Team Karbi Anglong keja anparta kedo-an Board Chairman atum pen chetongdunsi mesen pen chikimo ajaimek pachunpon. News Report, KATV News.